Hnoi naaiv ziouc a'hneiv camv, laengz zingh camv duqv buangh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh mienh camv oc. Ih hnoi naaiv yie faaux naaiv jiex norm dorngx naaiv, ziouc diqv dien taux yie mbuo naaiv laangz dauh bun muoz-doic camv mangc. Naaiv nyei hnoi haaix wuov yie zouv jiouc dauh gorx yiem naaiv huaav nyiec buoqv, nyiec guoqv deic-bung naaic, gorngv waac korv naaiv, gorngv waac yie nziaauc gaax wuov telephone daaih naaic, mbuo yie mbuo gorngv waac za'gengh haiz yaauc aeqv, horpc aeqv. Mbuo dauh gorx gorngv ziouc ninh gorngv waac camv aqv, yaac mv gaengh buatc yie mbuo naaiv deic-bung dauh haaix nor, heuc yie ziouc deix naaiv deic-bung bun ninh mbuo mangc nor. Ih hnoi yie yaac mv zuqc mv mingh haaix ndau, naaiv lungh duih mbiungc yaac cuotv horngc daaih, yie biauv aqv, yie zungv faaux naaiv jiex norm dorngx gauh nqaengc dien ziouc diqv dien bun dauh gorx mbuo ziouc muoz-doic camv mangc nor oc. Hnangv ndiev naaic se yie mbuo nyei laangz nor. Wuov a'jang wuov yie se hnamv faaux wuov jiex jiex zorng naaic, naaic yie mbuo zungv gamh duqv norm liuh naaiv jiex bun ndau wuov janx-yaauc yinh la'haaix deix buoqv naaic daaih nziaauc. Mbaeqc gamh naaiv jiex yie se faaux naaiv jiex ziouc njiec bun muoz-doic camv mangc nor. Hnangv ih hnoi muoz-doic buatc naaic zungv maaih mouc la'haaix deix camv, mouc nzamc jienv naaic. Mbuo faaux naaiv jiex guov ziouc njiec naaiv ndiev yaac mangc mv buatc, mbaeqc jiex naaiv bung daaih ziouc. Hnangv naaiv bung naaiv se yaac zungv ziouc buatc diqv diqv dien hnangv. Hnangv naaiv buoqv naaiv se yie mbuo laangz ndau ndiev maengc zungv maaih gamh nguaaz siqv, yaac maaih deix gamh nguaaz jieqv, maaih deix gamh nguaaz baeqc naaic. Hnangv muoz-doic buatc naaic nguaaz siqv naaiv buoqv se zungv maaih deix wuov siang-biauv, mbuo siang-mienh yaac cuotv gamh daaih. Maaih buoqv naaiv se fu'jueiv nyei horqc dorngh biauv wuov, doqc sou biauv wuov, dongh naaiv norm naaiv. Zaux muoz-doic buatc aqv, maaih huaav jieqv naaiv deix se mbuo nyei loz-biauv gamh daaih zungv ga'lauh deix. Mv zeiz fih ndaangc hitv nyei biauv lorqc, ninh gamh daaih zungv ga'lauh deix, maaih deix baeqc se siang naaic se siang-biauv, mbuo zungv nor wuov nguaaz gamh daaih. Hnangv bung naaiv maaih deix zungv maaih deix biauv yangh kungx gamh nguaaz siqv naaiv deix se maaih norm mbaeqc horqc dorngh biauv fu'jueiv nyei, maaih deix gong-siqv biauv ninh mbuo gunv naaiv laangz wuov nyei biauv. Hnangv yie mbuo naaiv siec se maaih ga'liangh maaih 500 norm biauv nyei. Maaih deix bun miuh, maaih deix mienh, maaih deix jaax-zei. Mienh se gauh camv, mbuo naaiv Iu-Mienh se gauh camv. Mbuo mienh nyei biauv nyei ga'liangh maaih 300 norm. Maaih bun miuh nyei nyei ga'liangh maaih 190 norm. Maaih deix mbuo jaax-zei nor bieqc naaiv laangz daaih maaih huoc bun mbuo mienh. Mbuo mienh zungv maaih camv aqv. Baav liemh mbuo mienh camv nyei naaiv deic-bung aqv. Naaiv muoz-doic camv buatc aqv. Naaiv se taux yietc norm mbuo mienh nyei biauv, naaiv Iu-Mienh nyei biauv. Naaiv norm biauv naaiv se zungv yienh duqv i buo nzunc lorqc. Naaiv zungv zeiz la'hnoi wuov fih ndaangc wuov gamh daaih. Hnangv fih ndaangc wuov gamh daaih nor zungv nongc wuov nqaang, wuov gamh naaiv yietc duqv ka'nqaang da'nyeic, da'faam nzunc nor se daaih maaih nguaaz. Naaiv nyungc nguaaz sung waac dorn hnangv. Hnangv aengx ka'nqaang ih zanc mbuo siang-mienh aengx gamh maiv nongc naaiv hoc, naaiv hoc naaiv zungv ninh zungv hlo domh nguaaz naaiv hoc aqv. Hnangv mbuo mienh naaiv mbuo zuangx maeqc daaih, hnangv deix camv naaiv yaac mv gaengh maaih nyutc zuqc nyatv jienv naaiv, ndoh jienv naaiv daauh daauh naaiv, daaih zuqc lorh horc mbuo maeqv daaih mbuo pui. Hnangv bung yaac se zungv maaih oc. Naaiv ga'hlen yaac zungv maaih ndiangx camv, ninh mbuo zuqc hnamv zoux siang-biauv hnangv nor. Naaiv yaac zungv maaih dauh gux, gux gux aqv, ninh naaiv zoux camv. Ninh jiex yie gorngv wuov ninh zorqv duqv 80 aqv nor. Naaiv ninh ziex dorngx cing zeiz yaac zeiz njang aqv. Dauh gux maiv congx haaix nyungc congx? Congx hoc, congx dauh gux gauh zuqv fai? Ninh se zuqc mangc buatc congx congx nor. Ninh congx zuqc ndie yaac zungv muotc aqv. Naaiv gux gorngv duqv 80, duqv 80 aqv loh. Ninh biauv aqv, dauh gux. Biauv loh dauh ong aac. Naaiv nor naaiv se nyei dauh ong nyei biauv hnangv nor. Naaiv kungx maaih zuqc ndiuc jienv maeqc hnangv nor. Zuqc nzueic aqv, naaiv mbuo mv gaengh maaih nyungc mbuo mv gaengh puix duqv. Hnangv ziouc bun muoz-doic camv maah oc. Naaiv norm naaiv se, naaiv nyei jorng oc, yungh fai? Naaiv norm naaiv hieh yungh jorng. Naaiv fih ndaangc hieh wuov, zeiz maaih orv la'haaix deix camv mbuo, mbuo zuqc faaux wuov jiex gemh mienh mbuo zengx jaang la'haaix deix mbuo zorqv daaih hnangv gorx naaiv ziepc mv mbeix buatc maaih aqv. Naaiv se nzueic gorx. Naaiv dingx jienv naaiv zuqc duqv lauh laaix dorngx yaac duqv 10 hnyangx aqv. Duqv 4 hnyangx aqv nor. Nyei dauh ong naaiv se ninh zungv maaih camv norm aqv, mv deix zaih maaih norm. Naaiv biauv yaac hmuangx deix mbuo mangc mv nangc zien. Mv deix zaih maaih norm. Deix zaih maaih norm. Naaiv biauv mbuo, naaiv bun dangx daaih. Naaiv biauv mbuo zuqc zoux daaih dongh wuov ninh feix ndaangc nyei yiemc nyei biauv naaiv ninh nyei zuqc wuov mbuo bieqc naaiv kengx njoux se ninh hmuangx aqv, mbuo mv maaih gingc aqv. Hnangv naaiv buov se zuqc maaih jienv naetv jienv nzangc wuov hnyangx wuov zoux si jaa la'haaix deix mbuo fiev doic la'haaix deix naetv naaiv, zuqc zorqv daaih naetv jienv naaiv, naetv jienv nzueic oc. Hnangv naaiv se yie mbuo biauv se hnangv nor, naaiv norm se ninh zoux daaih za'gengh lauh deix aqv. Mbaeqc hnangv ih zanc mbuo zoux siang-biauv nyei nyungc ninh za'gengh gauh hlang deix gauh njang deix naaiv. Naaiv ndiev fih ndaangc biauv wuov naaiv norm doic zoux jai-zeic la'haaix deix, maiv gorx ninh zoux jai-zeic suiv pien daaih naaiv huaav. Ninh naaiv zoux buoqv douz nyei dorngx. Yie naaic cuotv maaih jai maaih aapv nyungc camv. Hnangv ziouc bun muoz-doic camv maah oc. Naaiv norm naaiv se yie ganh zuqc yaac lauh zungv mv buatc aqv. Hnangv yie hnoi taux naaiv da'ong yie biauv naaiv, yie zungv buatc naaiv norm naaiv yie mbuo gorngv heuc morc nor. Naaiv mbuo zoux duqv mbiauh maeqc feix ndaangc hiuv wuov mbuo mv gaengh maaih wuov cie, mbuo mv gaengh maaih wuov, yie mbuo gorngv heuc maeqc saatv naaic, mbuo nor wuov zoux hueiv zoux maeqc wuov, morc wuov mv gaengh maaih naaic jaax-zei nyei wuov. Feix ndaangc hiuv wuov yietc laanh nor naaiv, naaiv zorqv wuov naaiv maeqc yie nyungc gaax. Naaiv zuqc lauh nor, naaiv zuqc guanc nor loh. Naaiv ninh mbuo nanv jienv naaiv nor ga'naaiv nor, naaiv jangx wuov lauh nor, naaiv ninh guinh hnangv nor, guinh hnangv nor, daaih morc naaiv ga'naaiv cuotv naaiv, ga'naaiv mbieqv la'haaix deix cuotv naaiv. Naaiv gorx ninh maaih maaic janc nyei ga'naaiv naaiv zungv nongc an nqoi lauh ga'naaiv zungv latv cueic nzengc aqv. Naaiv fih ndaangc nyei biauv se hnangv nor, ninh se yaac maaih jienv ndiouh junh nor. Naaiv se ndiouh jauv junh naaiv, fih ndaangc hingv yaac baav liemh norqc buoz norqc bouv pai. Nor naaiv muoz-doic buatc jauv junh naaiv. Naaiv ninh zuqc yietv duqv nzunc aqv. Yietv nyei baav liemh ndiouh junh hnangv nor, faaux gu'nguaaic yaac se zuqc baav liemh ndiouh junh. Hnangv buoqv, buoqv naaiv se ndiouh junh nzengc. Mv buoqv naaiv mv baac, mv deix gu'nguaaic maaih norm lorqc ndiouh junh. Hnangv nor naaiv ninh yietv duqv nzunc aqv, ninh tiuv duqv nor naaiv ndiouh lorngh hnangv nor. Naaiv dauh se nyei dauh ong, ninh se yaac gox deix deix aqv, gorngv ninh yaac zei naaiv maaih qaqv haic, naaiv nziouc nzuqc. Nziouc nzuqc zoux nyei wuov dauh ong aac. Zapv dongh miev. Naaiv dauh dauh ong ninh zungv duqv 80 aqv, mv gunv ninh zeiz mingh duqv gemh la'haaix deix. Mv zeiz se zungv haac aqv. Aa, daaih yie ziouc deix muoz-doic hnangv nor, yie njiec ndiev ziouc wuov. Naaiv yie mbuo dauh ong se zuqc aengx maaih zungv doic wuov, fih ndaangc hiuv wuov mbuo bungx doic la'haaix deix yiem naaiv ndiev aqv. Loz-hnoi doic nor dauh ong gorngv, aa, daaih mbuo njiec ndiev ziouc deix bun muoz-doic mangc gaax oc. Hnangv yie mbuo yiem naaiv deic-bung dauh naaiv se, mbuo mienh naaiv fih ndaangc hiuv wuov yaac mv mingh doqc duqv Janx nyei sou, se dauh dauh zuqc se maaih jiepc kouv ganh naanh se zuqc maaih camv nyei. Hnangv muoz-doic buatc nor aac, nor naaiv se lamz, yie mbuo gorngv heuc lamz nor. Gu'nguaaic kang se mbuo zoux daaih mbuo an mbiauh la'haaix deix, an mbiauh naaiv lamz. Yaac maaih ga'naaiv bieqc duqv mangc laaix naaiv ga'ndiev kang yaac se zuqc zoux daaih hlang nyei. Hnangv nyei hnoi yie zuqc ziouc ndiev lingh liuh aqv, ziouc hnangv naaiv nor aqv. Mbaeqc naaiv ninh norm naaiv gu'nguaaic naaiv ninh zoux daaih se an mbiauh an hueiv naaiv an maeqc naaiv. Gu'nyuoz ninh zuqc maaih jienv gueic ga'ndiev an ngongh weic ngongh weic maaz. Ndau muoz-doic zuqc maaih camv norm nor. Njiec ndiev maengc wuov nor se maaih ndoqv, nitv ndoqv naaiv fatv. Yie zuqc njiec naaiv ziouc zungv doic bun muoz-doic camv aqv. Naaiv se taux wuom zuonc lorqc. Naaiv zuonc naaiv se janx naaiv daaih bun mbuo cuotv ndiev go ndaauv an wuov lingh. Naaiv norm naaiv mbuo nyei, yie mbuo nyei maaic nor, yie mbuo gorngv heuc maaic nor, maaic dorn, yie mbuo zuqc nongc naaiv daaih zoux cuotv ninh nyei biauv, mbuo an biauv ninh, wuov mborngc njang wuov, ndiev dienc wuov, buov dienc aqv. Naaiv hingv naaiv gorx naaiv duqv naaiv i buo hnyangx daaih mbuo jaax-zei nor zuqc baeng duqv wuov domh ndiev domh dienc naaiv daaih, mbuo yaac maaih ziouv baav se maaih taux naaiv hnangv, zuqc maaih camv ziouv mv maaih aqv. Hnangv gaengh naaiv i buo hnyangx nzuonx wuov hingv nyei, ziouc ziouv haic ziouv zuqc yaac ziouv zuqc maaih norm, maaih deix se i ziouv ziangh norm hnangv nor. Hnangv naaiv zungv se doic naaiv, fih ndaangc hingv se gomv nqaan gomv ging norm, naaiv gorx daaih zuqc yie daaih gomv naaiv hoqc muoz. Naaiv zuqc lauh deix oc, naaiv cuotv liuz wuom hlo fai zungv buatc mbuo jaax gen. Naaiv diuh naaiv se gen nor oc. Gen nor. Gen naaiv nor. lorqc, ih zanc naaiv geh nor nduov se duqv mv bungx doic, mv baac haaix deix nduov duqv jaax naaiv diuh gen. Ih zanc yie zorqv naaiv diuh gen naaiv jaax jienv naaiv wuom nor. Jaax jienv naaiv wuom naaic daaih wuov bienx ndau ziux gaax ndau wuov doic ninh se hnangv nor oc. Naaiv mbuo jaax i diuh se wuom ninh gauh hlo, ninh buangv wuov doic gauh siepv. Ih zanc naaiv yie zungv jaax jienv geh naaiv oc. Yie bienx ndau ziux deix doic bun muoz doic camv aqv. Hnangv nyei hnoi haic wuov juoz dauh gorx zoih ninh yiem huaav Meiv Guoqv deic-bung aqv. Ninh gorngv, gaax naaiv yie mbuo ziangh maaih doic fai nor. Naaiv bieqc naaiv ziux deix bun muoz doic maah. Naaiv zuqc doic naaiv jaa se zungv jaax jienv wuom ndau aqv. Naaiv mbuo yaac mv maaih bungx huiv. Naaiv ga'naaiv ninh mbuo cuqv bungx liuz mv gaengh lauh fai mv norm yaac. Naaiv se da'kemv naaiv. Naaiv ga'ndiev zoux wuov zong wuov ninh hnangv nor. Doic nor waac. Naaiv ih zanc naaiv yie zorqv nqoi naaiv diuh ga'naaiv mangc gaax ninh se naaiv mv maaih haaix naaiv yaac dangh mbuo mborqv ninh naaiv oc, mbuo zorqv nqoi bun ninh bungx dongz nzunc mangc gaax ninh haaix nor. Naaiv ninh se bungx yie hnangv nor, maaih jienv hueiv ninh hnangv nor. Liuz ih dauh wuom huaav yietv buangv huaav, ninh mbuo wuom nzunc mv zuqc laaix naaic. Jangx wuom aiv, wuom duqv nzunc mv zuqc. Jangx jaax hnangv nor muoz doic camv mangc buatc aqv. Ih zanc naaiv bungx doic liuz aqv, jaax liuz wuov diuh geh ninh nyei hnangv mingh, ninh nzunc mv nangc taux. Zanc naaiv mbuo nzunc geh jiex deix huaav. Hnangv geh yiem nzuonx naaiv kang naaiv doic se wuom sic buangv, ninh sic mbuo ngorngh duqv. Mbuo aengx zorqv diuh jiex deix. Ninh se mbuo ngorngh, mbuo ngorngh hnangv nor. Wuom yietv buangv ninh se mbuo ngorngh nor oc. Naaiv mbuo zungv bun ninh mbuo ngorngh camv. Mbuo naaiv gu'nyuoz yaac mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc zong daaih ninh zunv nauv nor. Mbuo se hnangv naaiv nor hnangv, mbuo bun ninh mbuo ngorngh ndongc naaiv duqv. Aengx nor ga'naaiv ninh hnangv naaiv nor. Naaiv nzunc naaiv mbuo ninh naaiv ga'ndiev da'kemv yaac mv maaih haaix nyungc, mbuo mv bun ninh ngaengv lauh, ngaengv lauh lorz dangh ninh naaiv, nor ga'naaiv naaiv da'juih naaiv ninh se yaac nauv. Mbuo yaac maiv nyaanh bun oc. Mv haic naaiv zungv maaih zung, naaiv se i zung nitv jienv naaiv. Naaiv muoz-doic camv ninh mbuo daaih zoux mv zuqc nqenc naaiv aqv. Mv zuqc nqenc naaiv diuh haengh. Naaiv norm naaiv zung se ga'liangh zuqc lauh deix mv bungx aqv. Naaiv gu'nguaaic zungv buatc maaih wuom njiec, wuom njiec ninh wuom buangv ga'ndiev naaic. Maaih mv zung nyei, mv zung se loz bungx aqv. Naaiv hnyangx wuov yie mbuo ganh wuov zungv mv gaengh maaih wuov zungv daaih naaiv nzou ninh bungx ziec nzunc naaiv. Hnangv mbuo mv bungx mbuo se zorqv ga'naaiv gemv jienv nor. Mv dauh naaiv mbuo yaac nongc naaiv hauv jieqv daaih. Zorqv caengx jienv hnangv nor. Caengx jienv. Mbuo faaux naaiv oc. Ih zanc naaiv mbuo maiv doic bungx haaix jangx wuov, mbuo aengx zorqv daaih jaauv jienv mbuo nor, zorqv jienv naaiv. Jangx wuov yie ziux deix dien bun doic mangc, yie zorqv jaax nor, mbuo zorqv nqopv jienv nor oc. Nqopv jienv nor. Naaiv lorz ga'ndiev se zouv aengx maaih norm njang, njang laaix zouv bungx mbiauz camv meih, yie haiz nor gorngv. Naaiv se njang naaiv ga'ndiev. Ndau naaiv, yie mbuo mv gorngv naaiv guov zungv maaih mienh gox mienh camv meih, doic yaac zungv maaih camv zung aqv. Hnangv naaiv muoz-doic camv buatc mv deix zungv aengx maaih zung oc. Mv zung mbuo njiec mangc gaax. Naaiv muoz-doic ninh mbuo yaac mv bungx hueiv naaiv, mbuo gorngv naaiv mbuo mangc duqv hnangv fih ndaangc hingv wuov mienh wuov ziouc zoqc hangc haaix nyungc mv gaux nyaanh wuov, mbuo bieqc mienh nyei doic-liuh nor, mbuo zungv ga'nziex mv bieqc, daaih nziex ninh mbuo gorngv mbuo zorqv ninh hueiv la'haaix deix nor. Naaiv se ninh mv bungx mbuo bieqc ziux deix baav maaih nziex deix. Doic naaiv se nor, Ih zanc naaiv mbuo naaiv yiem naaiv se buatc maaih zungv baav hnangv nor, cuotv taux mbuo fu'jueiv wuov yiem se taux ga'nqaang hingv se duqv maaih nor fai mv maaih. Mbuo ziouc nor mbuo yaac guai jauv oc. Naaiv ninh se da'hnangv huaav maengc wuov hnangv lorqc. Mbuo jaax jienv wuom jaax jienv genv nor, ninh yietv buangv ninh se mbu'ngorngh jorngx mbu'ngorngh jorngx daaih. Ngaengv hui hnangv. Muoz-doic buatc mv deix se zanc maaih norm wuov doix-liuh wuov, ndau zungv maaih camv norm nyei. Mv deix maaih norm, ndau deix se zungv maaih norm, norm aqv. Maaih norm. Hnangv norm naaiv se hnyangx wuov mbuo mienh mbuo zoux daaih yiem naaiv daav hieqv, daav hieqv liuh nor. Naaiv zungv maaih jienv wuom yiem naaiv daav hieqv nor. Mv gorx naaiv mbuo, gorx naaiv yaac mv maaih daav hieqv aqv. Naaiv norm liuh naaiv, liuh daaih zoux zaangc ndui liuh aqv. Fih ndaangc hingv wuov ninh mbuo cui louh yiem naaiv. Naaiv cui louh daav hieqv mbuo mbaih nzuqc mbaih porng la'haaix deix, mbuo doqc laih la'haaix deix baav lienh yiem naaiv norm liuh naaiv. Norm liuh naaiv. Mv gorx naaiv se yaac mv maaih yiem naaiv daav. Ih zanc naaiv yie ziouc taux muoz-doic camv maah oc. Naaiv norm naaiv se mbuo nyei ga'naaiv mbuo zoux cuotv wuov hueiv wuov, ih zanc hueiv mbuo nyanc aqv. Ih zanc mbuo maaih naaiv norm ga'naaiv naaiv mbuo yaac mv nongh taux jangx wuov yie gorngv zungv doic naaiv. Mbuo nongh zoux hnangv, mbuo bungx deix baav uix jiex dongz hnangv. Ih zanc naaiv norm se ninh zoux cuotv daaih bun mbuo yaac nyanc duqv aqv. Mbuo naaiv zuqc hnangv wuov doic mbuo bungx daaih mbuo aengx zuqc lorh nyiemc la'haaix deix. Ninh yietv cuotv norm daaih. Cuotv naaiv norm liuz, mbuo zorqv daaih doqc jienv naaiv norm se ninh cuotv daaih benx nyanc nor. Naaiv norm se ninh yaac zungv morqc, ninh morqc mbuonv daaih uix aapv, uix dungz la'haaix deix. Dongh maaih naaiv buoqv ga'naaiv daaih mbuo mienh daaih mbuo se daaih yaac youh heqc gorx, yaac aengx duqv nongc, aengx mv zuqc hnangv fih ndaangc hingv wuov loz mienh gauh kouv.